Ditambai ma sian anggi sahujung nami Raja Gultom. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu angka nami dongan parngoluon, partingkian on pasahat hamu tu hami. Songon i ma di hita hulahula Gultom dison, boru. Sahat ma partingkian tu hita pasahathon hata na uli hata na denggan. Di roha, parjolo ma sian hamu boru nami. Sian amang, sian inang nami. Uli, kami dia. Punguan na marhabang ni roha. Parjolo hami mauliate tu Debata. Ala tongtong do parlinggoman di hita, hita masuk di hamuna keluarga Pakpahan na marhabang ni roha, apala di bagasan tingko hami sian boru, boru Gultom, hami mandok berdukacita roha nami. Sai anggiat ma tutu tung i ma tarabul rohamuna, tarlumobi ma di angka boru. Sai ditambai Tuhanta ma tu joloan ni ari on di hamu angka pasupasu. Tubuan anak tubuan boru ma hamu. Angka naung marhasohotan na so tubuan anak tubuan boru dope dipasahat Tuhanta ma tu hamu angka pasupasu on. Olat ni on tu joloan ni ari. I ma jo hata sian hami na. Horas ma di hita saluhutna. Kan di hita na marhobot ni roha di bagasan ari na tiur on, lumobi di eda nami na mangkabaluhon amang bao nami dison. Tutu eda, ndang tarjalo dope ra na masa on, nang pe godang dipandokkon angka hata tu eda ndang tarjalo dope. Alai ingkon marsirang ma ho eda dohot na hinaholongan ni roham. Alai pos ma roham, Tuhan i ma tongtong na mandongani ho, na mangampuli roham. Molo malungun ho tu amang bao on, manang marsak ho di angka pardalanan ni ngolum, ingot ma, adong do Debata na tongtong boi pangalualuamu. Margogo ma ho laho manogunogu saluhut angka bere nami dison. Nah, buat bere kami juga di sini ya, bere baoa nang bere boru, naung tarleleng marhasohotan, nang dope ro urat na togu manang dakdanak. Sai tumibu ma ditongos Debata di hamu dakdanak baoa nang boru. Asa margogo hamu laho mandalani angka ngolungolu on. Nang saluhut di hamu angka bere nami na adong dison dope. Mama ini tinggal sendiri ya. Tentu sedih orang kalau sudah nggak ada temannya untuk bertukar pikiran. Tentu semua bere kami lah tempatnya di sini, tempat dia mengadu. Jangan pernah tinggalkan kasih sayang kalian kepada mama ini. Tinggal mama yang tempat kalian bertukar pikiran. Buatlah mama ini bahagia. Perhatikanlah mama ini dalam sisa-sisa kehidupannya ya, supaya dia bisa bahagia, bisa menerima segala yang terjadi ini. Bahwa memang kalau kematian itu semua orang pasti mati, tidak ada yang abadi di dunia ini. Kita juga akan pergi ke sana. Cuman ada waktunya orang mana yang duluan pergi. Kematian itu pasti terjadi, tetapi tidak tahu kapan pastinya. Mungkin saat ini amang bao lah yang kita hadapi, kita tidak tahu. Karena itu, kita semoga dikuatkan Tuhan dalam menjalani kehidupan ini di tengah-tengah dunia ini, melakukan yang terbaik buat Tuhan. Horas ma hamu saluhutna angka bere nami, horas ma nang ida nami, sai tumibu ma hamu tarapul diapuli Tuhan Debata. Songon i ma. Jadi, mauliate tapuji ma tong Tuhanta Debata na mangalehon hahipason di hita di bagasan ombas on, i ma di parmonding ni amangboru nami dison. Songon i ma di punguan na lolo na marhobot ni roha. manambai hata na uli, hata na denggan, na pinasahat ni angka hulahulamu. Lumobi ma di bere niba na so marhasohotan dope. Martanda songon na dia ma antong, tutu songon dalan ma on parpunguanta on di bagasan ombas on. Lam tumibu ma dipatulus Debata sirongkap ni bada, sirongkap ni tondimi tu joloan on. I ma na umbalga pangidoannami tu Amanta Debata di hamu sude pomparan ni amangboru na mangkonding on. Di angka naung marhasohotan na hurang gabe dope, lam ditambai Debata ma hagabeon di hamu dapot di tingkina. Asa marhitehite i antong lam marlas ni roha hami hulahulamu laho tumangihon barita. I ma na gabe parbue sipangidoonta tu Debata. Jadi on pe di hamu sude pomparan ni amangboru na mangkonding on. Lam sada ma hamu tu jolo tu toruan. Ianggo hamatean i, molo au huhaporseai do, molo tabereng na monding, na paingothon hita do i. Alai tingkina ndang adong na mamboto i. Jadi on pe Debata ma na tuk mangapuli hamu saluhutna keluarga, lumobi pomparan ni amangboru na mangkonding on. Horas ma sian hami hulahulamu, horas ma hamu sude amangboru nami. Boti ma. Pinasahat ma tu hamu. Oh. Jadi sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi. Ala kebetulan dison do natuatua i Ompu Simon ro sian huta. Pinasahat ma tu Ompu Simon boru, dokkon ma hamu hatanta di. Punguan na marhabot ni roha. Di hamuna ianakhonnami, manang na pamoruonnami sude apala luhutna. Di apala tingki on hubege hami manang na tapadopado amang bau dison. Di bagasan lungun ni roha dope hita dohot hamu sude berenami. Alai di bagasan lungun ni rohamuna i angka bere, angka inang, angka ida, dipatuduhon hamu, dipaboa hamu tu raja, hulahula, boru, angka anggi. I ma di na laho mangido tamiang, di na laho mangido pasupasu do hamu angka ida, angka bere, angka amang. Sai anggiat ma tutu Tuhanta na basa i ditangihon pangidoanta i, tangihon pangidoanmuna i, dioloi Tuhan ma. Sai anggiat ma di sihapudian ni maungkon tu tambana angka las ni roha di hamu. Gabe ma na so gabe, ro ma rongkap ni na so gabe. Penggeng ma ho ida sarimatua, horas ma ho marhite paingotonmu. Tung songon i pe naeng parlaho ni maungkon, manadingkon tua, manadingkon sangap ma ibana di sihapudianna on. Horas ma hamuna sude ianakhonnami, dapotan pasupasu dohot las ni roha di hapudian ni maungkon. Horas ma hita apala luhutna, boti ma. Tiup, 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 Miki. Tiup. Jadi, horas ma jala gabe. Ndang pola piga mumpas nai, paborhatonta ma lae nang di molo on, inganan paradianan nang hita tuturon. Hubege sian nangkinan di hamu angka pamoruonnami. Molo hami mamilangi, molo tahe angka laengkon rohangku. Hape nunga matua laengkon di tano Jakarta on, boasa songon i dohonon ni apala tulang tu angka berengkon rohangku. Alana tulang pe, au do tulang i. Jadi hubereng saonnari, hamuna saluhutna angka berenami, madung dua tolu. Ingot hamu ma poda ni angka natuatua bereng na mandokkon, somba marhulahula, manat marhahamaranggi, elek marboru, asa jumpangan tua. Molo pangke hamu i di ngolumuna di tano parserahan on, ulala dapotan tua do hamuna. Jadi sai anggiat ma tu joloan ni ari on dipasupasu Debata hamu, songon nidok ni pasa ni natuatua, situmbur ni pangkat tu situmbur ni hotang. Tu dia hamu angka berenami mangalangka, asa tusi dapotan angka pansamotan. Di hamu saluhutna angka berenami na so ra gabe, asi ma roha ni Debata di angka hata pasupasu na pinandohan ni angka hulahulamuna. Angka na so gabe, dilehon Debata ma tutu hagabeon tu joloan ni ari on, asa donganna sahat tu na so marboru. Laos songon i ma angka na so dapotan angka rongkap dope. Dipatongon Debata ma rongkapna tu joloan ni ari on, asa mangkorhon angka las ni roha di angka natuatuana. Hamu saluhutna angka pamoruon nami. Pos do roha nami di saluhutna angka hata pasupasu sian hami hulahulamuna. Sai dipasahat Tuhanta ma i di hamuna. Ditambai Tuhanta ma saluhutna angka na pinarsinta ni rohamuna. I ma di angka las ni roha di sipudian ni lae nami on. Sai anggiat ma hata pasupasu i saluhutna dijangkon badan dohot tondimuna ma i. Sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua. Tongtong ma hamu saluhutna pamoruon nami diparorot. Horas ma hamu pamoruon nami. Horas nangkali angka hulahula manabuti ma. Jadi songon i ma hata sian hami horong ni hulahula. Hata na parpudi dohonon ma, tingko ma inggir-inggir, bulungna i rata-rata. Sude angka hata na uli, angka hata na denggan na hupasahat hami tulang dohot hulahula na marhahamaranggi, na pasauthon ma Amanta Debata. Asa martahuak manuk ma di tungkulan ni ruma. Horas ma hulahulana, suang songon i ma nang boruna. Nuaeng pasahat hami ma tu hamu amangboruna. Mauliate ma tu hamuna hulahula nami, tulang nami Raja Harianja dohot tulang nami Raja Gultom, suang songon i hulahula ni anak manjae na martinodohon. Tangkas do tulang dipatuduhon hamu holongmuna marhitehite ulos saput tu beremuna. Manaputi na uli ma i, manaputi na denggan tu joloan ni ari on. Molo tung pe tagoari ulos parsirangan on, alai anggo pangidoan nami dohot somba nami tulang na burju, anggo holongmuna i tongtong ma i pataridahon hamu tu joloan ni ari on. Molo tung pe nangkin dokkon da tulang, songon i do angka ianakhonhon, angka pahompunghon tu hamu na marompu hulahula, Harianja, pos roham. Ajaran nami do nasida asa somba nasida marhulahula songon na didok na tulang nangkin. Nangkin tangkas do memang alai kan asing do partuturanna tu ahu, alai anggo hudok do tu nasida, molo tu hamu na Harianja do sombangku tulang, tulangku do hamu na saluhutna. Molo tung pe dihalahon nangkin, haduan ma hita marcerita di kusobu tona tema antong marhite i ma. Sahat ma antong angka na uli, dipasahat hamu nangkin ulos serba tu beremuna dison. Asa didok na tua-tua, jongjong di uluan manatap dompak jampalan, jumpang nasida ma antong na niluluan nasida. Marurat bagas tu toru, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, sibahen na sio marurat. Marbulu tu ginjang, sibahen sangap ma i di hami, dapot nasida na niluluanna. Di angka na so dapotan rongkap, di angka parsingkolan, tangiangmuna i ma tulang, huparhatopot hami ma i, pasahathon ma antong Amanta Martua Debata. Asa on pe tulang, nanggo ro ma hami manomba hamuna pasahathon pisopiso. Otik so sadia na hupasahat hami tu hamuna, gabe ma jala horas, las ma roha Tuhan, tarlumobi tu na tulangku na ro sian Bona Pasugut ate. Anggo nangkin huceritahon di tulang on, anggo hami di Bona Pasugut tung mansai jonok do hami tu tulang Harianja dohot tu tulang Raja Gultom. Mangihut ma nian di parbonding ni beremuna on, suang songon i pomparanna saluhutna na ro tu tano parserahan on. Asa on pe tulang, mangarade ma hamu, nanggo ro ma hami pasahathon pisopiso tu hamuna. Gabe ma pande nami. Pasahat hamuna tu tulang Harianja, tu tulang Harianja. Molo sisa dipasahat hami tulang na uli na uli, las ma rohamuna. Suang songon i tu tulang Gultom. Tulang Gultom, tulang Gultom. Tulang Gultom. Oke, mauliate. Tulang Gultom. Suang songon i tu hulahula na martinodohon Raja Harianja, pasahat hamu. Jala ma tulang, jala tulang. Mardalan hamu, jalan hamu antong. Jalan hamu, sini, mardalan hamu, jalan hamu, kami dapat jalan, kada tulang on. Jalan hamu. Jalan hamu, do sini, sini. saluhutna angka hata pasupasu na pinasahatmuna tu hami, tangkas ma antong ampuonnami martonga ni jabu, asa pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Jadi laho manutup acaranta, pinasahat ma tu situa i manjahit. Marende hita sian nomor 525. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Ho donganki na maheu na marsak. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot ho dohot Tuhan. Sai dohot ho dohot Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi songon i ma tulang. Masuk, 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 masuk. Langsung mati pojok, langsung ke pojok ini. Hulahula nami Raja Tambunan, suang songon i nang di angka pariban nami, maradu sudena, rap dohot ulaonmuna. Boi do hita margeser tu parbariban, asa hasuhuton, boi do margeser tu parbariban. Gagal ma jadi bagas, ala godang do hulahulanta on. Ya. Margeser ma jo. Asa godang do hulahulanta on na marholong ni roha. Suang songon i nang parbariban. Asa bebas hita masuk. Terus, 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 sampai ke dalam, terus. Masuk, terus, terus, terus. Horas. Jadi laos songon i ma di hamu pamoruon nami Raja Pakpahan Limobus. Olo, tulang. Dison ro do hami hulahulamu Tambunan Pangaraji. Sesuai tu kesepakatanta di na bodari di tonggo rajanta, on ma pas tingkina sahat ma tu hami tutu di na pasahathon pusuk sarimatua hami tu boru nami. Alani amangboru, tarsongon on ma susunan ni acaranta. Parjolo ma hita marende, dung i martangiang. Dung sidung martangiang hupasahat hami ma annon ulos pusuk sarimatua. Las uhum ma hupasahat hami ulos holong tu saluhutna bere nami. Dung sidung i langsung ma pasahathon hata panghiburan hami tu hamu saluhutna pamoruon nami Raja Pakpahan. Dung sidung i annon hupasahat hami ma tu hamu, dung selesai sian hamu annon tatutup ma dohot ende baru martangiang. Tarsongon i ma amangboru. Mauliate, gabe ma jala horas. Nomor logu 474. Ingkon Jesus do donganku sahalakku di lulo. Ingkon Jesus do donganku sahalakku di lulo. Rap dohot Jesus do jau monang talu musu i na ro. Rap dohot Jesus do jau monang talu musu i na ro. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Sai huhut Jesus oloanku nama i. Sai huhut Jesus oloanku nama i. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon au. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon au. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasolat au. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasolat au. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Sai huhut donganku Jesus oloanku nama i. Sai huhut donganku Jesus oloanku nama i. Tapasada rohanta ma martangiang. Ingkon Ho do ale Jesus Tuhannami, dongannami di pardalan ni ngolunami. Nang pe tongtong apala di tingki on di bagasan sitaonon hami, tongtong do didongani Ho, diramoti Ho nang di pardalan ni ngolunami. I pe ale Tuhan, pujionnami ma Ho marhite Jesus Kristus Tuhannami. Jongjong do hami nuaeng dison angka na masihaholongan na marhula marboru ale Jahowa Debata. Ima Raja Pakpahan, Lumban Bosi dohot Tambunan Pangaraji. Na patupahon adat na so maralo tu lomo roham na pinungka ni ompungnami sijolojolo tubu. Ala tangkas dipangalapmu di halak di amanami, helanami, laenami, sian tongatonganami di tingki on. Pasahatonnami ma antong tu keluarga on ale Tuhan. Hata penghiburan, tangiang pangidoan. Asa tongtong di bagasan benget ni roha keluarga on. Di naung jinoum ama sian tongatonga nasida. Alani i ale Tuhan, pasahatonnami ma tu Ho keluarga on. Ho ma na mangaramoti nasida, mandongani nasida, mangalean gogo dohot hahipason. Lumobi ma di angka berenami ale Tuhan, patuduhon angka sirongkap ni tondina. Lean holong na sian Ho i ale Tuhan Debata. Ampehon tanganmu na badia i tu berenami, na masihol di denggan basam marhite hagogoon ni anak dohot boru. Molo tung adong angka pangalaosion nasida na so na maralo tu Ho, marpamuati ma roham ale Tuhan. Asa tama nasida manjalo pasupasu. Nang hami pe saluhutna hulahula Tambunan na ro dison, di na masahathon angka parbue ni holong dohot hata penghiburan. Tondim, Tondi Porbadia ma na tongtong di tongatonga nami. Asa marture di bagasan holong dohot hahipason na sian Ho. Antong di na mamulai hami sahat tu na mangujungi ale Tuhan Debata, Ho ma na mangajari hami dohot na mandongani hami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Ina sahat ma tu anggi ni ibana pasahathon saput. Tujuh sarimatua. Tu iboto niba. Jadi, dison do ro do hami pasahathon ulos tujung manang ulos sarimatua. I do huroha dalanna. Nunga dijou Tuhanta laengkon. Jala i do na dumenggan di tongatonganta. Cukup leleng do di parisarisa ito lae on na di bagasan parsahiton i. Alai hita ndang boi hita na mangidohon tu Tuhan i, unang ma jo alap ahu mandok boti. Sai guru ni Tuhan i do. Jala i do kemungkinan na terbaik di parborhat ni laengkon di tingki on. Jadi dison nuaeng huuloshon ma ulos tujung on, manang ulos sarimatua. Asa mago sude na milas na mohot ni sipamatangitongku na selama on, asa niang ma inna holiholi. Songon i ma ito sahat ni ulos on. Pos roham. Sai sahat ma sude tuatua ni na tapaido i. Asa taruli sude angka na pinarsinta, angka iberengkon dohot iberengkon sude di tingki on. Jadi, huuloshon ma ito. Langsung Bapak turun, langsung Bapak turun, langsung Bapak turun. Tujung sarimatua do on, amangboru. Ndang ulos tujung, ulos tujung sarimatua do. Jadi songon i do di ho ito. Molo hami sian hulahulam mangidohon do di bagasan tangiang. Tingki marhasohotan ho lae dohot laenami on, gomos do tangiangnami tu Debata. Asa donganmu saur matua nian laengkon. Donganmu patureture angka ianakkonmuna di na pinamarmurumuru ni Debata on, na pinalumehon ni Debata tu hamu. Alai i do huroha tingkina. Didok natuatua, ndang simanukmanuk sibontar roha, ndang siaut turpuk siaut lomo ni roha. Nuaeng nunga dijou Tuhanta laenami on sian jolo, sian tongatonganta. Alani ro hami antong hulahula pasahathon ulos tujung sarimatua. Jala tangkas do hutujungkon hami tu ho ito. Jala tangkas do jalo hupaturut hami i. Martua ma ho paihutihut saluhutna angka ianakkonmon. Tangiangnami do antong tu Debata asa marurat tu toru, Marboru tu ginjang saluhutna angka berenami. Dapot angka sirongkap ni tondina, angka na so dapot rongkap. Alani i di ho ito, ro hami saluhutna hulahulam dison. Anggo na rap marsitaonon do. Molo tung songon i pe na boi tapatupa hami, na rap dohot do hami marsitaonon dohot i. Las ma roha ni itongku, Tuhan Debata ma na pasahathon pangapudion na sumurung tu ibotongku. Nang songon i ma di hamu pamoruonnami Raja Pakpahan. Jala tangkas ma sesuai tu pangkataionta na bodari. Jala sison ma pasahatonnami ulos holong tu hamu saluhutna. Jala tangkas ma tu ise ma hasahatanna, hamu ma na mangaturhon. Jadi anggo hasahatanna nunga tangkas be jongjong nasida dison. Geser dulu sedikit, nah. Sedikit. Geser dikit. Nah, asa do longkar, satu langkah. Geser, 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 geser. Nah, pergeseran sedikit supaya nanti bisa longgar. Oke, sebelah sana. Nga mangaradu hami tu langkah satu, Mas. Nah, jadi tadi, Mas. Angka na pasahathon langsung ma sekaligus. Parmusik nami. Naeng pasahat ulos holong ma hami tu angka bere nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Boi do sian on tulang asa marjojor sian Baribon. Sian hamu ma beremuna dohot borumuna. Ya. Langsung, langsung, terus, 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 terus. Terus, si nomor 2. Ya, harus sama. Horas. Jadi sahat ma tu hita pasahathon hata penghiburan. Ala tangkas ma hujou hami di dongan tubu nami Tambunan na sian Bekasi on. Pinasahat ma tu hamu, hamu berjumpa. Pinasahat ma tu boru nami ma, hamu ma marsiatur parjolo. Mauliate ma. Punguan na marhabot ni roha, Punguan Sarimatua. Di hamuna keluarga besar Pakpahan, tarlumobi ma tu iboto nami dohot tu bere nami saluhutna. Tutu, apala di sadari on tutu marpungu hita di bagasan habot ni roha. Ito, hami sian keluarga besar Tambunan Pagaraji, wilayah Bekasi, dohot marhabot ni roha di siala parbotak ni lae niba. Songon na ditariashon ni anggi niba nangkiningan, Bapak Siduga, atung loja tutu ibotongku mangurus dohot patureturehon lae nami. Tangiang nami dohot pangidoan nami tu Tuhanta, asa Tuhanta ma tutu na mangapul roha ni iboto nami dohot saluhutna angka bere nami. Dapot angka na jinalahan di parborhat, di panading ni lae na tahaholongi on. Angka na so dapot rongkap, dilehon Tuhanta rongkap. Jala ditambai di hamu saluhutna angka pasupasu, tarlumobi ma sada ni roha. Jadi Tuhanta ma na mangapuli hamu, Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Songon i ma angka sian hami. Mauliate ma di Tambunan na sian Bekasi. Pinasahat ma tu hamu boru nami, hamu ma masiaturan. Mauliate di hamu hulahula nami Tambunan. Sa rap ma hita dison boru dohot bere ni Tambunan, molo dohot angka boru bere na sian huta on. Sai pasahat hulahulanta tu hita mandok hata satongkin di parborhat ni damang on. Ise ma hita parjolo mandok hata, parjolo ma sian ina ate. Dos ma roha ni angka ina. Jadi, sada silompa gadong ma inna, dua silompa ubi. Nunga dos roha ni angka hami na marpariban dison, sada ma anggo hata nami, sude ma anggo dapot alumi. Jadi di hamu Raja Pakpahan. Molo tu Raja Pakpahan sipata do marhulahula, sipata marboru. Apalagi anggo saonnari marpariban ma jo hugorahon. Santabi jo marpariban. Di ho inang, Ompu Sipaimaon. Goar ni ulaonta sadari on sarimatua. Ra songon na nidokkon ni hulahulanta nangkin, ndada simanukmanuk sibontar anton do ra, ndada situdu turpuk siahu lomo ni roha. Molo tung pe ingkon saonnari damang on jumolo maninggalhon hita, i ma na dumenggan na nilehon ni Tuhanta tu hita. Na naeng sidohononku tu hamu, ikhlas ma hita dohot songon i dohot ianakhon dohot angka na hamu na martinodohon paborhathon damang on. Di 2 taon na salpu marsahit do ahu kebetulan di persahabatan. Ro amang on tusi tong bagasan marsahit. Ai na sarupa do sahitta ningku. Ndang apala iboto be mangalusi tingki songon rohangku na gabe songon on sahitna. Ai nunga sian si Bisen hami. Jadi na naeng sidohononku sude apala ngernger do, ngetnget manang aha i ma jo hudokkon sahit ni damang on na 3 tu 4 taon molo ndang sala. Jadi tu ho inang, huida do usaham. Tangkas do hubereng dohot angka na niulahonmu. Boha asa haru malo sahit ni damang on. Alai i do songon na nidok nangkin, i do na dumenggan na nilehon ni Tuhanta tu hita. Saonnari boi ma dohononta nunga malum sahitna i, borhat ma ibana tu lambung ni Tuhan. Porsea ma hita na borhat do ibana tu lambung ni hita, i ma penghiburan tu hita. Ramba ni sipoholon ninna marduhutduhut hita, las ni roha dohot sitaonon, sude do i sian Tuhanta Debata. Molo tung pe marsitaonon hita saonnari ala sirang sian pardagingonta, di tingkina haduan, pajumpang do hita di surgo hasonangan. I ma na naeng sidohonon nami sian boru, jala sude hami boru ni Tambunan dohot bere merasa kehilangan, marpisah sian damang on. Molo tung pe marpisah hami, molo tung pe hami nuaeng marpisah, tonggo di tingkina boi pajumpang dohot ibana di ingananna parhaduan. Asa ramba ni tombak ni Simalungun ma inna, parsobanan ni Simamora. Sai tibu ma antong tading angka na lungun, sai hatop ma ro angka silas ni roha tu hita sude ni ari on. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Molo tung pe songon on hita paborhathon damang on, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma di hamu boru nami. Sahat ma tu hita Tambunan Pangaraja. Parjolo ma tu pangiaran. Berdukacita, kami Amangboru, tarsonggot do hami di na marduka on. Sudah lama Amangboru ini sakit. Amangboru pun perjuangan Amangboru begitu kerasnya untuk memperjuangkan Amangboru kami ini supaya sembuh. Tapi inilah kehendak Tuhan. Sudah tidak dirasakan Amangboru ini lagi sakit. Ikhlaslah Namboru, sabar Namboru. Amangboru sudah tenang, sudah berada di sisi kanan Tuhan Yesus. Semoga Namboru tetap tarapul, tetap berdoa, meminta kekuatan kepada Tuhan Namboru. Begitu juga dengan adik-adik kami, berikan penghiburan kepada Namboru. Selalu diperhatikan Namboru, dijaga kesehatan Namboru, dan buat adik-adik kami, semoga Tuhan memberikan kebahagiaan yang sudah menikah. Semoga apa yang diinginkan dikabulkan oleh Tuhan, dan yang masih sekolah tercapai cita-citanya. Semua orang masa berdua. Tong songon i, angka dongan nangkin. Diusahahon ho do lombuan Amangboru on, bolak-balik tu rumah sakit. Alai aha ma sidohononta? Tuhan do na mangatur. Jala mungkin on do na umdenggan di Amangboru on. Ndang tahu benar. Holan tu Tuhan do hita na boi mangalualu. Molo hita on annon mulak, pingkiranna be, molo manang namboru ma halak sahalakna. Alai namboru pangido tu ho, marhite do ho tu Tuhan i palualuhon aha na so lok di roham i, ate namboruku. Dohot tu angka ade-ade dison. Bapak sudah pergi. Jadi kalian mesti menghibur mama. Jangan disusahin lagi mama itu. Kalian mesti akur, abang, adek, eda. Ya, Dek, ya. Kita doakanlah Amangboru ini diterima Tuhan di sisinya. Hanya dia yang penghibur yang abadi bagi kita. Jadi hupasahat hata on, boruku. Ate. Benget ma ho da boru da. Mauliate ma hita. Di ibotongku dison, dohot angka bere nami, saluhutna ma hamu suhut keluarga Pakpahan, amang nami dison. Di on tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon be di hita hahipason di na laho mangadopi pangke ni lae nami na umpungu di alas Tuhanta sian tongatongamuna, dohot sian tongatonganta di bagasan tingki on. Nunga tangkas nangkin di haroro nami, pasahat tung niba dison, ima ulos tugung sarimatua. Ima songon tanda manang simbol do hita patuduhon holong ni roha ni na adong dope hami angka hulahulam dison pangalualuanmu, tarlumobi ma i pangalualuanmu tu Amanta Debata. Jadi dalan manang tangiang nami do i nangkin i. Ulos tugung sarimatua na binahen ni ompung i, toda. Asa tongtong diparmudu-mudu Tuhanta, dilehon Tuhanta tu ho pingkiran angka na torang di laho mangurus saluhutna angka bere nami on. Asa dapotan ma saluhutna on tutu di angka songon didok ni hata ni natuatua, situpur ni pangke tu situpur ni otang. Molo tung dia pe angka pinasita nasida, pinalangkana, sude ma i nami tu pandapotan saluhutna bere nami di angka na pinarsinta ni roha nasida. Jadi pos ma rohami tong. Molo tung pe nuaeng parjolo jala Tuhanta lae nami on, pe songon i do roha anggo na mangolu on. Ndang boi hita mangatur saluhutna i, i ma angka dalan na terbaik, dalan na terindah dibahen Tuhanta tu tonga-tonga ni keluarganta. Jala on pe do, dohonon nami ma songon nidok ni angka hata ni umpasa ni natua-tua: Hotang ni bebe-bebe, ijuk ni pulos-pulos. Unang ma itongku mandele, ai godang do pulos-pulos. I ma hata sian hami, hula-hula. Jadi di gotongku dison, tangkas do tong dohononku mauliate parjolo tu Tuhan i, ala tongtong do hita saluhutna sude na jongjong mangadopi tangki ni lae on apala tingki on. Dibahen i tutu tama do hita mandok mauliate. Di gotongku dohot di berengku saluhutna hamu sude. Tangkas do tabereng bapa on nunga pos tang dison jala songkin nai taroronta ma ibana tu inganan parsatongkinan i. Ingotta ma dan kepada bere-bere saya semua, ingatlah yang terbaik waktu masa hidup bapak ini. Rimang-rimangi kalianlah, ingat kalian. Sebentar lagi bapak ini akan kita antarkan ke tempat terakhirnya. Dan selalu itu dikasih tahu tulang sama kalian, jangan ingat-ingat yang udah-udah. Seperti apa perbuatan bapak itu sama anak. Dan orang tua itu tidak pernah mengatakan bukan yang terbaik kepada anak-anaknya, selalu yang terbaik. Cuma kadang-kadang anak-anak tidak memikirkan selanjutnya ke depan kemudian. Tapi itu tidak jadi masalah. Pada saat ini, berdoalah kalian kepada Tuhan agar kalian dikasih momongan dan apa pun kalian kehendaki supaya cepat terwujud dan terlaksana. Kalau kami dari hula-hula selalu mendoakan kalian pada saat-saat yang lalu sampai sekarang dan seterusnya. Nah, di ho ito, nunga dison nangkin apa ya, pada lae on. Pasahat ma diri tu Tuhan i, anggo holan na tangis hita boi mangolu lae on, barang tangis ma sude. Alai ndang boi ala gogo. Memang i do na terbaik di hidup ni lae on. Alana cukup ho sabar, hubereng-bereng ho mamboan lae on marubat, marubat. Setiap bulan, setiap minggu. Sabar hian do ho hula ho. Alani kesabaranmi memang i do na denggan di tingki on, tapaborhat ma lae on annon, sanias ni rohanta. Unang pola tapingkiri be na dia-dia, asa tinggal ma sude angka na lungun i. Age poda, songon i ma susah ni hatangku, mauliate. Ina ma sahat ma sude. Jadi, songon i ma di hamu pamoruon nami Raja Pakpahan. Parjolo mauliate dohonon nami tu hamu saluhutna. Ala tangkas do hubereng hami pandonganionmuna di iboto nami, bere nami, na di bagasan marsitaonon apala i tingki. Pangidoan nami tu hamu saluhutna Raja Pakpahan. Molo pe lae nami on naung parjolo dialap Tuhan apala tingki on. Tangkas do huboto hami anggo amangna adong dope hamu angka Raja Pakpahan. Ama ni angka bere nami on. Las songon i tu iboto nami, molo adong antong angka siulaon, baik las ni roha dohot di hapus ni roha, tangkas antong togu-togu hamu iboto nami on. Asa diboto bahwa hamu Raja Pakpahan do na laho donganna mardos ni tahi di na mangula angka siulaon di las ni roha nang di habot ni roha. Sai anggiat ma antong martinangi Amanta Martua Debata dipangoloi tangiang ni hami saluhutna hula-hulamuna dohot angka tulangmuna. Dilean angka rongkap sidongkap i tondi di bere nami on. Na tangkas do annon antong hamu Raja Pakpahan ma dongan ni iboto nami on na laho mangulahon angka silas ni roha. Na naeng sipasahaton ni Tuhan do, alani i sannai mauliate godang ma di hamu pamoruon nami Raja Pakpahan. Buat dari kami semua. Ada kata orang Inggris, kalau seorang mau sukses, harus tahu asal usulnya dari mana. Kalian pasti sukses kalau kalian tahu siapa dan dari mana, untuk siapa kalian semua. Oleh sebab itu, tulang di sini ompung mengatakan, harus bersatu kalian. Kalau dilihat nanti mamanya itu terbengong, dikasih penghiburan, dikasih pendekatan-pendekatan. Mungkin kalian nanti udah bekerja, yang udah kawin, udah ke rumahnya, tinggal nanti mamanya di sini. Tolong dikasih informasi, tolong dikasih penghiburan. Jangan karena kepergian bapaknya jadi berantem, jadi ribut. Jadi ini pesan daripada tulang ompung. Tidak dibiasakan berenya Tambunan seperti ini. Jadi oleh karena itu kami pesankan keras sekarang ini. Bersatu kalian teguh, bercerai pasti runtuh. Semalam udah ompung bilang begitu. Dan kalian nanti membawa nama baik daripada bapak ini. Jadi kami percaya itu ya, bere kami ya, ompung kami. Songon i ma diboto ate, ito ate. Ba marsigantung ma ho tu Tuhan i, ari borngin. Pasahat torus tu Tuhan i, unang tinggalhon Tuhan i. Pasahat angka berengkon tu Tuhan i. Asa Tuhan i na parmahathon dohot na patupahon angka na muli tu sude angka bere nami dohot pahompu nami. Jadi nunga tangkas marlian-lian hami nangkin pasahathon hata na uli, hata penghiburan tu hamu saluhutna pamoruon nami Raja Pakpahan. Didok na tua-tua, doding ma inna di Simalungun, ende ma di Toba. Salpu ma antong angka na lungun sian hamu sude, ro ma angka silas ni roha. Tutu, partingkian on pasahat hami ma tu hamu Raja Pakpahan. Mauliate, malambok pusu ma dipasahat roha nami tu hamuna hula-hula nami Raja Tambunan, suang songon i nang pariban nami, saluhutna ma hamu na huparsangapi hami di bagasan tingki on. Tangkas do raja nami dipasahat hamuna tujung tu ibotomuna. Ima tujung sari matua, ulaon na borat do, adat do na taulahon tulang na burju. Alai songon i pe nuaeng angka sitaonon i ro tu ibotomuna on, las dungkon hamu do tong tu abarana, na marlapatan do i, asa ungkap saluhutna angka na tiur i siboruson ni namborumuna on tu joloan ni ari on. Tio songon mata ni mual dapotonna, tu dia pe ibana mangalangka, dapotsa angka na nijalahanna laho parudur-uduran saluhutna angka beremuna on. Asa raja nami, naeng ro ma hami pasahathon somba nami tu hamuna piso-piso. Molo tung pe hupasada hami raja bolon, ndang na mamilangi hami di angka sangapmuna. Alai songon i ma jo angka partingkian na boi di bagasan tingki on pasahaton nami tu hamuna. Las ma rohamuna raja bolon. Amang pande nami. Baen damang musik i, naeng ro hami pada-pada pahula-hula nami. Tole berat kita. Tole, jalan kamu, jalan kamu. Jalan suri, jalan kamu. Coba apa pada tulang. Anggo na masisalangan, lomba, punta tutung masisalangan. Oh, iya. Ala mamereng situasi kondisi ma. Oh, ala mamereng. Karena sempat bohong-bohong banyak kamu. Sempat bohong tadi. Horas. Pangampuon na parpudi sian hami raja bolon, asa horas situngkot tanduk ma tu sisapang na ualu, parbutuhan mangalili, parmata mangalualu. Ia di balian ibana manggaga, di huta mangalualu. Saluhutna hata pasu na pinasahatmuna tu beremuna on, tangkas ma i tu ampunan nami martonga ni jabu. Horas ma hamu hulahula nami, horas ma hami raja ni amangboruna, partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu pamoruon nami Raja Pakpahan. Ala taujungi acaranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 353. Parmusik nami 353, Di Surgo Hasonangan i. Di Surgo Hasonangan i, inganan nami denggan i. Di surgo. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Rap mandok ma hita di tangiangta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma lomo ni roham di botong on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong na sian Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita, olat ni on sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita. Tuhan